Nos ta cerando aña 2023, awe na un luna, bo por bisa nos ta den e dianan di Pasco. Y nos ta cerando un aña, sorry, un aña 2022 cu ta hopi turbulento. Un aña 2022 cu hopi presion, hopi tension. Y nos no a logra pa tene tur cos trankil aki na Aruba, debi principalmente na presion cu nos ta haya di Hulanda. Pero 2023 ta bay un otro aña. Mi no ta bisa cu ta bay un aña facil. Mundo henter ta preparando pa 2023, den cual tin mas inflacion ainda. Paso no tin un bista cu e guera cu Rusia a cuminsa na Ucrania ta bay finalisa. Ta, Hulanda ta preparando pa un recesion economico otro aña. Anos ainda ta premira crecemento economico. Nos ta mira cu nos crecemento, contrario na region, contrario na mundo, nos crecemento ta mas grandi. Nos a ripara tambe cu inflacion cu nos a sufri e aña aki na Aruba ta halto, pero aun asina ta mas abou cu di region y mas abou di henter mundo, si bo compara. Kiermen tin algo cu nos ta haciendo aki nan cu ta bayendo miho. Y nos esfuerso tambe ta otro aña, pa un bon aña. E aña cu ta cuminsa trece progreso y bienestar back pa tur ciudadano di nos pais. En todo caso, riba area financiero tin mas trankilidad awor aki na Hulanda y esey ta bay permiti nos concentra riba desaroyo di nos pais. Nos tin un surplus pa prome biaha despues di pandemia, algo cu nos ta orguyoso di dje, pasobra ora tin un surplus, bo por inverti. Bo por inverti den scol, bo por inverti den cas di cuido, den cuido di salud, den infrastructura, den husticia pa tene Aruba mas sigur, den un sistema social pa yuda esnan mas vulnerabel den comunidad. Esey ta loke cu nos ta spera den 2023. Y un biaha mas, danki pa e confiansa y cu Dios bendiciona cada ciudadano di nos pais.